Djabièrnè último World Health Organization ofisialmente a scale up e situashon rònt di coronavirus i a deklará esaki un emergensia mundial. For di na momento ku a bira konosí ku e virus aki ta un virus ku ta spread hopi lihé, nos a aktivá tur e departamentonan konserní na Aruba, tur e stakeholders. Nos a aktivá tambe e operational crisis team ku diariamente ta reuní pa kuminsá hasi e preparashon nesesario, tuma tur e medida di prekoushon ku pais Aruba por tuma pa nos ta mas mihó prepará posibel. E motibu di e konferensia di prensa aki ta pa nos duna un briefing riba kiko tur e medida di prekoushon ku nos ta tumando komo pais pa ta bon prepará i tambe pa informá e komunidat den kuadro di transparensia riba yegada di algun pasahero ku ta residente di Aruba ku bai pasa algun dia di vakantie relashoná ku Aña Nobo Chines na China i nan lo ta yegando bèk Aruba. Ta importante pa nos informá e komunidat kiko ta e medida di prekoushon ku nos lo tuma na momento ku e pasahero aki yega Aruba. Nos ke enfatisá sí ku te e momento aki no tin ningun kaso di coronavirus registrá na Aruba, te e momento aki, pero lòs di esaki sí, nos ta tumando tur e paso nesesario pa ta bon prepará. Hospital ya kaba tin su kamber di isolashon ku por akapará un gran kantidat di pashènt den kaso tin síntoma ku por indiká ku e persona lo tin e virus aki. Tambe tin área asigná tambe pa kuarentena, manera ta awor asina tur otro kaminda di mundu, na momento ku tin indikashon ku e persona tin síntoma aki, bo ta isolá na un área separá pa no tin spreading i kontagiamentu di virus aki, pa mas hende wòrdu kontagiá ku e virus aki. Tur e partners nan di salú públiko ta informá di e prosedura nan. Departamento di Salú Públiko ta den bon kontakto ku e asosiashon di spesialista nan, ku e asosiashon di huisartsen nan, pa splika nan tambe kiko ta e paso nan tin ku wòrdu tumá na momento ku un persona tin e síntoma nan aki, pa guia nan den henter e proseso. Nos tin ku informá komunidat ku e persona nan ku tambe yega for di China, promé ku nan baha for di avion, Departamento di Salú Públiko lo hasi un kontrol preventivo riba esaki, hasi un diferente chekeo promé ku nan baha, pero banda di esaki tambe nos ta tuma e medida di prekoushon di biaha pa pone nan den kuarentena pa 2 siman, ku ta e inkubatie tijd, pa di forma aki por kontené mas tantu posibel e situashon ku por surgi, pasobra e persona nan ku bai bin Aruba for di mainland China no ta den e área nan ku tin rísiko, e rísiko gebied nan for di kaminda nan ta sali. Ningun kaso di coronavirus a wòrdu konfirmá. Esei ta algu positivo.